cho cái là wa good day ka vale good day ka ni achan chu good day hen kam mo nutrients kha ma in chia ngai mo ka hlawai he tilai hian nutrients kha ai ziak thina nutrition facts ai de energy protein carbohydrates te kha ai ziak thin ni tu kina cho kan em o cho kan e ve kan tro ani kan choi kha han ngai tuila rice kan e rice a khan eng nutrients nge omang carbohydrates omani ten hei ga kan ziam hian calcium te pokha oma tin dala khan nge omang fat sami ani lo tro protein te kha omani ten hei antram a thawi du chuan antram ero kan in tinga em ani ngai lo ni tro fat sa om lo ni antram a chuan a om mang lawa chu bang chuan vitamin te calcium te kha atama tha em a tin meat kan ti sa te pokha e ve zeu zeu tur ani achan chu protein te tin rutan magnesium te hatan te pokha na tha tin thei te po ai thin tur ni mango te po ya tha em a mango a khan fiber kan ti te khatiang te kha oma tin vitamin te iron kan ti te kan tak sai na mo muang te kha om ve mai ni Michigan cho kan in siam them kan thei lo ni tro thil nung dang kan ring ani hei helaya picture ang deuh hian thil chi hrang plants te animals te kan eya chuti ang bokin animal te pon cho anin siam thei lawa sa hei helaya po lion in sa a eya midang sa eya hetiang ho hi heterotrophic nutrition mot a cho in siam kan ni ani tu ten nge cho in siam thei kha kan zir to kha plants ani tiro eng mangin photosynthesis kaltangin ni eng mangin cho anin siam thina ni ma se ni eng cho mi khata khan poimo ani lawani tuite apoimo bokatin boru ka carbon dioxide te pokha apoimo ni tin leya nutrients minerals kan ti te pokha thlai na mo khatiang zong mang khan thlain cho asia mani plants khan nunna nei dang an ring lo ni chowa chu wangin nunna nei dang thil dang ring halo kha autotrophs kan ti chu ni ta a auto chu self trophos chu nourishment lo ni ta sela ma ni in chom thei mo auto omzia kan thria hei automatic hei noya motora te po automatic gear chu va thak chop kha ngai lo ni amma in ein thak me chu tiang che chuan plants po hian amma in cho ein siam thei ni amaro chu carbon dioxide kan ti te sunlight te kha angai ti ro chu theng hil lo tur ani kha mihring ten cho kan in siam thei lo kan ti a thlai te ro chuan cho an in siam a mihring chu cho midang kan ringa cho kan ei lo chuan kan ri la tram em a cho ke mani le ke mani ke siam thei lo ni kan shin lo wa mi wa nge plants khan cho in siam thei bi a shin wa mi hal ka po shinga cho in siam thei bi khai nem tro eng wa nge ni ang han ngei to ma teu leaf fi poi mo em ani na anei wa ani na lo nei ve tai lang chuan cho po kan in siam thei ve mai tur sin mo le tro cho siam na mamo sang plants in mamo sang te kha anna an kal khoma anna cho siam kan ti kha anna hian thil sial mai chloroplast oma na sela khan sel chuang chloroplast oma ni helai picture kan muang hian chloroplast a khan khatiang ho carbon dioxide kan ti te khatiang te le ji sang sunlight te kha aluta avakal tanga ti khan cho kha an siam thina ni carbon dioxide kha in tim nge plants chunga anna khan in tim nge lu thei boruak ni si kha achan chu stomata omani anna khan stomata kaltang khan alu tani ani le tuite minerals kan ti te kha eng tin nge
le tang khan a hna khan han thlen chho the a chan chu xylem kan ti te phloem kan ti te khatiang kha an omani next slide a hian ei kan endona stomata chu enge ni a xylem phloem chu enge ni ta ti hi kan en le lokang o heta hian khi hna khi a an zeita a transverse section chunga tang hnuai mo ti khan ze pan deuh an zeita ti an en hian stomata kha aron lang thei ni khim stoma kara khian khita khian boru carbon dioxide aluta oxygen aron chuak le thin ta ni na panga on the surface of the leaf a omani tin ale lama hian tuile minerals chhouna xylem le phloem kha om le ta a khita khian minerals te khatiang nutrients rang te kha a chhota a tuite po chhota a hna te ti khan a taksa peng ranga ein sem dar thin ta ani chloroplast a khir tinge chon siam enge sel big em na chan niang le a hrin big em na chan chu rong sing nei tir tu chlorophyll a om wang ani chloroplast chunga khan he chlorophyll hi chloroplast chunga thil poimo takani a ni zung sunlight khatarong kal chakna kha energy kha lo mana alo hi pa chumi awang chau chuan plants pon cho alo in siam thei ani kan soyang khan carbon dioxide ka leaf chunga hena lut kan ti kha tro a ma se chiang deuh kan en don chuan hemi pan deuhin kan lak thak ngai nga chuan chumi pan deuh chu microscope mai kan en don he chu dissecting microscope ania compound microscope ani lawa compound microscope kaman tram du ani yan pan deuh hian a var lai kha tu thu sam phei jon a var lai pan the ang era kha he hetia kan kheu to no a var lai pan deuh kha kha he zuk zon tur ani he tilai po blade ta mo enga mo a thade uzok man tur ani a hetiang ai chuan he po man thei thawa se result tha kan hu lo kha lo mani tiana var lai te khu hian kan lata a chuan microscope a var lai a khan kan enanga chuan stomata kha alang nuai don ni om chau don ni ti hian mo chu stomata kan zuk em dan tur chu ni ta tin pakhat le chuan kha engtin nge a water te le minerals kan ti ho kha e soil atang khan plants khan alak chau kan ti chuan hei hi at wang kha lo ni ta stem kha lo ni ta khami xylem le phloem kan soi kha kan en don chon ti hian hei longitudinal an ti ta zeidan hi tem pan dei kan zenga ti hian la hi plate om jon plate in pan dei zei turania ti hian zei pan em mai turani mo tian pan to kin ti mai teng ti hian chu kan en lenga kha ti khan pan to kin kan en lenga ti khan aron lang don ani ta hian xylem le phloem po kha so yang khan hei chu dissecting microscope mai ni a lan po lang chiang theilem lawa compound microscope ka man jok tur ani na zong hi a hring vek lo ni tro environment na zong kha a hrin lo environment na chen kha ta hrin chlorophyll wang an tia eng ni zung kha lo absorb pa lo trap pa khan color apita three na ni zung atang khan eng za e ron chuak kha pasari ron chuak kha khamia zir khan khami pigments khan kha light alo hip dana zir khan entinan light sen alo hip chuan alam hring don ani khatiang zel khan an light azir khan entinan blue light te po alo man chuan alo hip chuan color dang dei kha ani don ani khatiang zel khan tin pat ek hi kan shem o pat ek po hring vek lo ni tro a sen te po mani
khá tiếng zel khan ni zung an absorb dana zir khan color te po kha an nei ve ni tin ni china kan soi kha pakhat kan che tur poi mo deuh chu carbohydrates ringot kha an siam big lo ni sugar ringot kha an siam big lo ni minerals le tang po khan minerals tam tak kha an la chho ve renga an ma mo tur chu wang chuan khami sugar ringot big kha a om lo ni ti kha kan hriat angai bok ani soi ang khan carbon dioxide le water kha an hem bel boma ka mi mang sunlight mang khan chlorophyll a khan cho kha siama a cho siam chu sugar kan ti theyanga primary food khata tang khan a momotam taka kha azuk in breakdown le start cha te ti kha nain siam le ta tin chumi a cho siam mai pa ka chuan oxygen na aron pe chuak telani hei hi mihring te tan puwa thir poimo em ani kha tiro tuna chuan parasitic nutrients kan kal lenga mi na cho ei toem mi na cho ei khan ka hosani te ti vem adik lawani tiro I thian te hosani nang chu parasite ang chowinia mi ina cho ringa vanung ve chowini chu wang chuan hosini lawani chu tiang chia chuan plants trend khat po plants dang mangin an nunga hei hemi slide a parasite kan ti po hi plants dang mangin anung ani tin helaya picture plant kan ti phei hi chu insect dang thil ama an pui po ni long mangin plant ni si kha anung ani activity kan ti zo chuan chang thopa thil kha kan huang tiro kha thil kan hu fo thin ani thil nung to lo mangin khatiang ho kha annung thina fungus kan ti ani khatiang ho kha an cho mudan hi thil thito atang ani wangin saprophytic mode of nutrition mangin cho ani chuan an siam ve ani thil ti to te troi che to te kha han so thatak along ni ve a muar kan ti te po hi fungus wang lo oman ni a tin hun ro a in hun nong le thim a eng lu lo na kha an du zela tin hei pa kan ti kan ei te po hi fungus chi khat ani vang nge fungi te kha in chunga kan hmuar te kha rom om ve lunga a chan chu hei sports kan tia leng vel ani a chi kha a leng vel ani then khat pe chuan muk thei lowa a leng vel a kha tiang kha surface azuk tlak inemo khoya mo a om khan etina le a te ponia dina thom no a ponia tiang khan dam ko su kha tum ve a chu wang chan high fe te kha high fe de aron in siam ta a fungal high fe kan ti te chuan khatiang kha atang kha nutrients te kha thil organic matter thil chakna min pe thei ho ama chakna pe thei ho turanga kha chuan te khan muar ang tele thil dang ang po khan ain siama kha changtho pa po kan soi zo chia kha tiro ama ro chu thomno ate kha chuan alo ni kher lo thei ani kha high fe kha zoom ang deu plansa azung ang deu kha lo ni ta ati khan zoom in kai ve te kha dinga dam ko chu kha tum ve a chu wang chu fungus kha enge muar kan ti te kha tiang khan alo om ve ta thin ani kha tiang khan he khovela hen thil in mamo ton em mai in friam han ngei to chin ma ula symbiosis ti hin threto em mutual relationship ti in friam amo mutual friend ti te symbiosis kan ti chu thil in mamo ton na in pui ton na kha ani me ya anin mamoton na cho atan pu anin mamoton veve anta na tha veve bokani om san lawa kha om du na kha tha em anin tan
heng ho zinga hian hei thingkung a thilvar de the thi in mu thin ka ringa hei hi pat ek algi kan ti le fungi kan ti kan soizo che khami te in kopina siamania aminga po lichens antini anmin mamo ton ve fenian ni po hi atmosphere a hian engage nge tamber ka nitrogen ani tiro ani le lei a hian enge plants in amamo em le om nitrogen thawani ma se plants khana la chove renga protein amamo siam nante ala chove renga le mi kha chuwa chon le a khan nitrogen kha om ve renga ngai ni boruwa ka mi kha mang ringot thelo khami boruwa ka nitrogen kha leya plants in aman thei tura siam dang lam kha nga ya chu siam dang lam na thok tu chu bacteria chi khat rhizobacter kanti ani a chung ho chu hei belam chi mo legumes hian an om du bi kani belam chi mo kan thiam bean te kan thiam bete te kan thia tiro khatinga khan an om du bi ka khami zunga khan khatiang ho khan an zunga noodles terok te lai miang hian noodles terok te khan ne ya khatia ha kha bacteria kha om thina chu chuan lei tra ti mai tiang nitrogen kha leya ada ta plants in a man thei tu khan a fix thina siam thina ni